Mb'fhearr liom raidió nó teilifís? Bhuel, is dócha tá an dá cheann ar siúl agam fé láthair agus caithfidh mé a rá, bainim ana-thaitneamh as an dá cheann san. Ach seachas, raidió agus teilifís, tá an méid sin gnéanna difriúla den dtionscal na meáin chumarsáide, abair, ó thaobh raidió, ó thaobh, an idirlín agus tá mórán gréasán idirlín now atá ag obair ar mhaithe, is dócha, leis an nGaelainn. Agus bíodh is muna mbeadh suim agat sa chraoltóireacht, Ó thaobh an raidió nó teilifíse dho, gan dabht tá cúrsaí físe, tá cúrsaí fuaime ann, tá cúrsaí léiriúcháin ann agus, b'fhéidir go gceapann daoine uaireanta go gcaithfeá Gaelainn ar do thoil a bheith agat chun a bheith ag obair sa tionscal áirithe san ach is de réir mar a oibríonn tú ar aghaidh a mhúsclaíonn do shuim, tagann misneach duit ó thaobh na Gaelainne dho. Bíonn tú ag obair le daoine, b'fhéidir go mbeadh Gaelainn ar a dtoil acu, go bhfuil Gaelainn ó dhúchas acu ach fós, tabharfaidh sé seo na deiseanna duitse atá ansan amuigh. B'fhéidir ná beadh misneach anois agat, but tabharfaidh sé deiseanna duit a bheith ag obair sa tionscal agus a leanúint ar aghaidh, bíodh is gur ag craoltóireacht é nó ag obair mar tá an iliomad gnéithe ann i gcúrsaí meáin gur féidir leat a bheith ag obair leo agus tá sásamh dá réir ag baint le gach aon ghné acu san. Tá daoine not a hope go raghaidís laistiar de cheamara, not a hope go raghaidís laistiar den microphone ach ansan ar an dtaobh eile, bhuel caithfeadsa a rá ó mo thaobh féin de go mbainimse ana-thaitneamh as a bheith ag caint, mar is eol libh is dócha, mar tánn sibh ag éisteacht liom anois agus mé ag bladaráil liom. Ach bainimse ana-thaitneamh as a bheith ag cur i láthair cláracha, ag craoltóireacht ar chluichí Chumann Lúthchleas Gael, agus is sásamh ar leith é sin mar tánn tú ag déanamh teangabháil ó ionaid éagsúla ar fuaid an domhain, go deimhin féin ar fuaid na hÉireann agus mar sin de, agus tánn tú ag cur teachtaireacht abhaile. Bíodh is gur ar an raidió é, go dtí daoine atá ag éisteacht leis na cláracha, nó ar an dteilifís, go bhfuil tú ag baint spraoi as. Agus tá cláracha éagsúla déanta agam ar an raidió, bíodh is gur le cúrsaí spóirt iad, cúrsaí ceoil, cúrsaí reatha agus mar sin de, cúrsaí nuachta. B'fhearr liom féin a bheith ag plé le cúrsaí go mbíonn saghas spraoi agus craic agus breá beo bríomhar ag baint leis an t-am go léir. Maidir le cláracha teilifíse, arís is maith liom an rud beo. Is maith liom a bheith ag cur i láthair i measc daoine agus tá cláracha éagsúla déanta agam siar amach, God is cuimhin liom bhíos ag déanamh clár Lucy sa Chistin is dóigh liom an ainm a bhí ar an gclár áirithe san agus bhí saghas, arís, saghas skit agus spraoi, seó a bhí ann. Tá cláracha ceoil déanta agam ar TG4 agus ar RTÉ agus. Bainim ana-thaitneamh as an ngné áirithe san ar fad agus arís má tá fonn ortsa a bheith ag tabhairt fés na meáin chumarsáide, ná bí faitíoch, ná bí eaglach mar tá sé réamhráite ní chaill fear an mhisnigh riamh é.